Helo bawb, a chroeso cynnes i chi'r gwasanaeth sy'n cael ei darlledu heddi o Gapel y Priordy yma yng Nghaerfyrddin ar y sil arbennig hwn, sef sil yr hinsawdd. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi gyd. Croeso cynnes, diolch i chi am ymuno ni, ac diolch hefyd o flaen llaw i Tudur Dylan am gymryd rhan yn yr oedfa. Wel, croeso i chi i'r oedfa ar y sil arbennig hwn, sil hinsawdd. Nawr, tybed os gyda chi ddileit mewn gweithio yn yr ardd? Odych chi'n hoff o blannu llysiau, neu odych chi'n hoff o dyfu blodau? Wedi gosod yr ardd yn y Gwanwyn neu ar ddechrau'r haf, ac os ych chi'n digwydd mynd o adre dros yr haf, falle bod chi fel finnau o bosib yn gofyn yn garedig i gyfaill neu i gymydog i roi dŵr i'r blodau a'r planhigion eraill ac i edrych ar ôl yn ein habsenoldeb ni, yr rhan fechan o'r ddaear ymddiriedwyd i ni. Gofyn i gymydog neu gyfaill i edrych ar ôl yr ardd i ni. Nawr, dychmygwch sut fyddech chi'n timlo pe bai chi'n dychwelyd adre a gweld bod y cwbl wedi trigo. Bod pob blanhigyn a phob blodyn wedi gwywo ac wedi marw. Oherwydd bod y cymdogion yr oeddech chi wedi ymddiried ynddynt heb gadw ati cyfrifoldebau. A'r cwestiwn mawr yw, a fyddech chi'n barod i ofyn iddyn nhw wneud eto? A fyddech chi'n bolon ymddiried ynddyn nhw eto yn y dyfodol i warchod yr ardd i chi? Siw mae Duw yn timlo amdano ni tybed? Yr rhai yr ymddiriedwyd gofal y ddeiar hon iddynt. O'r braidd yr ydyn ni wedi bod yn gymdogion cyfrifol, na chwaith yn stiwardied synhwyrol.
Mae gardd y byd yn llawn chwyn yn dywe. Nawr, mae'r thema o ardd yn un amlwg iawn yn y Beibl. Digon o gyfle am gyfres o bregethau. Ond fe setlw ni heddi gyda'r syniad o'r ardd fel lle dechreuodd dyn ei rawd. Gardd Eden, gardd o blaniad Duw ei hun, patrwm bob paradwys. Ac yn yr ardd honno roedd popeth yn ddeniadol iawn i'r llygad. Ond rhoddwyd mandate i ddynoliaeth i warchod yr ardd. Ond fe ath y ddynoliaeth ati'n ffôl gan dynnu'n i dymuniadau a'i hywyllus ei hunan. Ac fe welwyd ac fe welir o hyd heddi, mieri lle bu myrtwydd ac anial lle bu gardd. Ond rhoi ni yn warchodwyr i greadigaeth, dydyn ni ddim wedi bod yn gymdogion gwych iawn i Dduw. I ni wedi cam ddefnyddio'n cyfrifoldeb mewn gwirionedd yn dyn ni, ac yn hytrach na gwasanaethu'r ddeiar, i ni fel petai ni wedi cael y ddeiar i'n gwasanaethu ni. Ac allwn ni ond rhyfeddu at y camau breision mae bobl wedi cymryd ac yn dal i'w cymryd sydd wedi peri fywyd datblygu'n syfrdanol dros y degawdau diwetha. Eto, os nad i ni yn mynd i reoli a disgyblu rhai o'r campau hynny, fe fydd ein byd ni yn wynebu distryw. Ni fuon ni'n warchodwyr gorau o greadigaeth Duw. Ac eto'r hyn sy'n rhyfeddol yw bod Duw drwy Iesu Grist yn rhoi cyfle arall i ni. Yn yr 8fed bennod o'r llythyr at yr Rifeiniaid, mae'r apostol Paul yn defnyddio'r ddelwedd o'r greadigaeth yn ochneidio mewn gwewyr drwyddi. Pam bod y greadigaeth yn ochneidio? Pam bod y ddeiar mewn gwewyr? Wel, oherwydd i bod i mewn poen. A dyna'r syniad sydd gan yr apostol Paul, bod y ddeiar fel mam beichiog yn gryddfan ac yn ochneidio am gael ryddhau ei baban i'r byd. Mae'r greadigaeth yn ochneidio oherwydd i chyflwr boenus, ac yn disgwyl cael ei ryddhau, mae'n disgwyl am blant Duw, yr heini sy'n canlyn Iesu i ymgymryd â'i galwad unwaith yn rhagor. Mae cysylltiad felly rhwng y gorchymyn yn y bennod cynta o lyfr Genesis i ofalu am y ddeiar ac i ofalu am y greadigaeth. A Rhifeiniaid 8, lle mae'r ddeiar yn ochneidio ac yn disgwyl yn cael ei ryddhau gan blant Duw. Daw ein gwaith ni yn real yn Iesu Grist. Daw ein gwaith ni'n bosib drwy Iesu Grist. Mae'r greadigaeth yn disgwyl amdano ni i gymryd at ein gwaith o ofalu am y byd bregus ond rhyfeddol hwn. Mae Duw yn gorchymyn ym mhennod cynta Genesis, ac yna mae'n gwneud i orchymyn yn bosib drwy Iesu Grist. A mae hynny'n bwynt pwysig iawn. Smo Duw yn dweud wrthyn ni wneud unrhyw beth, ond i bai fod e'n hwyluso'r ffordd i ni gyflawni'r peth hwnnw. Smo Duw yn disgwyl i ni wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosib. Ein mandate ni yw gofalu am y greadigaeth hon. Drwy esiampl Iesu a thrwy aberth Iesu, mae hyn yn dod yn bosib i ni. Ac mae'r greadigaeth yn disgwyl amdano ni, yn disgwyl am blant Duw, ac felly yn ochneidio ac yn gryddfan. Mae'r greadigaeth yn disgwyl i ni addoli Duw drwy ofalu am y byd bregus ond rhyfeddol hwn. Mae gyda ni o leia un enghraifft o ofalu am y greadigaeth drwy addoli yn hanes Noa, yndos? Y gŵr hwnna ymatebodd i alwad Duw drwy achub bob math o anifeiliaid ac adar rhag cael ei difrodi. A wi yn credu bod angen i ni edrych heddi ar neges y radical Noa. Mae neges yn ein hatgoffa ni nad gofalu am pobl yn unig mae'r arglwydd yn gwneud, ond hefyd mae'n gofalu am popeth sydd yn rhan o'i greadigaethau. Mae galwad Duw i addoli yn golygu cynnwys elfen o ofal hefyd. Ac onid oedd Iesu, wrth ddysgu ddisgyblion i weddio, wedi dysgu iddynt ddeisydd y bydde wyllus Duw yn cael ei chyflawni ar y ddeiar fel yn y nef.
Galwad i addoli, a galwad i weithredu y dirweddi honno. Galwad i ddeiaru'r pethau'r nef. Galwad am deyrnasiad Duw ar y ddeiar fel yn y nef. A hynny nid yn unig yn ein heglwysi ni ac yn ein cymunedau ni, ond ar y ddeiar hon a drwy'r greadigaeth i gyd. I ni'n cael ein galw i addoli Duw yn ein hagwedd a'n gweithredoedd parthed y greadigaeth hon, a bod yn gyfryngau rhyddhau'r greadigaeth o'i gwewyr, a bod trwy ddilyn Iesu yn gyfryngau i'r greadigaeth gael ei hadfer i'r hyn y bwriadwyd Duw iddi fod, fel y dywedir amdani, fel y dywedwyd yn y dechrau i gyd, mae da yw. Yn hymor y cerdded diolchgarwch, wrth ddiolch am ffrwyth y ddeiar, ymrwymwn hefyd i fod yn arddwyr cyfrifol o'r greadigaeth ryfedd hon sydd yn eiddo i Dduw. Rwy'n hoff iawn o'r emyn hwn, llefarau o'r nes clywo pawb nawdur dod o lais, a dyro iddi'n glas i wneud yn ôl dy ddwyfol gais. Gwna'n deiar oll fel eden gynt yn nefoedd fach i ni, a bydded tra bo'n deiar mwy yn sanctaidd deml i ti. Amen. Gweddiwn. Diolch i cytun am y weddi hyfryd hon, gweddi byw'n syml. Dduw trigarog a chariadus, creais dy byd i ni oll ei rannu, byd o harddwch a digonedd. Crea ynom ddeheuad i fyw'n syml, fel y gall ein bywydau adlewyrchu dy heilioni. Dduw'r creawdwr, rhoddais i ni gyfrifoldeb dros y ddeiar, byd llawn cyfoeth a hyfrydwch. Crea yno ni ddeheuad i fyw mewn modd cynaladwy, fel y gall yr rhai a fydd yn ein dilyn fwynhau ffrwythau dy gread. Dduw heddwch a chyfiawnder, rwyt yn rhoi i ni'r gallu i newid, i sefydlu byd sy'n adlewyrchu dy ddoethineb dithau. Crea yno ni'r awydd i weithredu ynghyd, fel y dymchweli'r colofnau anghyfiawnder ac yr rhyddhau'r rhai yma'i gormes yn ei llethu heddi. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth eithir gwared ni rhag drwg. Cynnes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn lle rhoi diolchgarwch dros wythnos o hyd, dylai diolch barhau dros y flwyddyn i gyd. Diolch am ffordd sydd yn mynd dros y mynydd, i bob un a fyn gael dilyn i drywydd. Diolch am fôr ac am dir ac am awyr, ac am werth pob golygfa na allwn ni mesur. Am hael ac am law, a phob math o dywydd, ac am fod yn heilwen yng nghanol y stormydd. Ond wedi'r diliw a'r diwch llaeth, diolch am enfys a'i lliw dros y daith. Diolch am flodau, erlysiau, briallu, yn addo bod gwanwyn ar fi'n dod y fori.
am gael amser i fedi holl ffrwythau'r ddeiar, am nodd yr afalau ac am flas y mwyar, am weld ambell i drysor ar hyd y daith, ac am le i eistedd wedi'r crwydro maith, am gael clywed yr afon yn fwrlwm i gyd, am ei gweld yn ein gadael ar ei thaith i'r byd, am olion ddoe dros ein cilcyn o dir, ac am neges sy'n hannog i gofio'r gwir, am brydferthwch ein deiar ac am bili pala, am arwydd o obaith yng nghanol yr eira, am gelf ac am waith ac am wlad i'w chadw, am bob cwm pennant, am bob trai a llanw, diolch am liw cyn i'r gaeaf ddod, ac am dwf yn y llefydd caleta'n bod. Diolch am bontydd i'n huno bob dydd, am y rhai sydd yn amlwg ac eraill yn gydd, am y llyn, am y mynydd a fi erioed, am y lôn fach dawel sy'n mynd drwy'r coed, am gwmni yr adar cyn i'r tywydd droi, ac am gwmni ein gilydd i'r cwmwl grynhoi, am gael cyrraedd y copa blino'n llwyr, am ofalu amdanom o fore hyd hwyr, am gadw cyswllt drwy'r blynyddoedd maith, ac am fod yn gwmni ar hyd y daith. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.